深く沈むソファー窓に滲むネオン乾いた喉の奥まだ残る今日のノイズ音テーブルのマグから昇る白い雲言えなかったことだけ部屋の隅でループする、既読のままのスレッド閉じたままのメモ片付けきれないまま胸に積もるエラーうまくやるための顔脱いでおくフロアこの部屋だけはまだ採点しないエリア、頑張れって言葉よりぬるい湯気がまし正しい答えよりも静かな明かりが欲しい、遅い針の進み遠いタイヤの走り東京の夜は広いなのに一人に優しい、Slow down そのままでいい No need to shine just sip your dream 冷めかけのコーヒー Still so sweet Tonight, tonight ほどかなくていい Low light, low tide 息を一つ引き胸のざらつきもビートにして Keep 急がないでいいここでは Free Tonight, tonight それでいい、言葉にすると妙に軽くなる痛みと言葉にしたせいでまた重くなる痛みもどっちも抱えたまま座り直し深夜2時意味なんて後回し今は肩の力だけ抜き数値は伏せたままで街だけが目振動カーテン越しの光が柔らかく揺れるリビング、誰かの期待より自分の体温ちゃんと感じるために少し黙る今夜も飲み口に触れた熱がまだここにいると告げる、完璧じゃない今日も消さなくていいとほどける、切れかけの集中乱れかけの呼吸その全部まとめて雑音じゃなくグルーヴ白めたさは脇見は床へ冷えた指先だけマグでそっと溶かせ明日のことなら明日今はこの白沈むより預けるそんな夜もあるさうまく眠れなくてもうまく笑えなくてもこの湯気はまっすぐこの夜は静かで十分答えを出すより先に呼吸が戻ればそれでいいぼやけた輪郭のまま朝まで持てばそれでいい、外では誰かのヘッドライト線を引いて流れ内側ではほどけ損ねた感情がまだ揺れるだけど責めるほどじゃない逃げるほどでもないこの曖昧な途中にちゃんと居場所があるみたい洒落た救いはいらない派手な誓いもいらないただ少し静かな音と口当たりの丸い時間ソファーの沈み袖のシワ冷め始めた液体そんな小さな現実が今夜の味方みたい進めなくても停止じゃない黙ることも選択肢何も生まれない夜にも休ませる価値があるらしい東京は眠らないけど僕らは休んでいい窓の外のスピードとは別のリズムでいい、最後の一口まで急がず喉を通し今日はここまででいいと胸の奥にそっと下ろし言い切れないままでもいい整いきらなくていい、この曲が終わる頃には少しだけ椅子が軽い Slow down そのままでいい No need to shine just sip your dream 冷めかけのコーヒー Still so sweet Tonight, tonight ほどかなくていい Low light, low tide 息を一つ引き胸のざらつきもビートにして Keep 急がないでいいここでは Free Tonight, tonight それでいい、それでいい肘を預けるソファ沈み込む午後の名残夜に変わる手前でほどけないままの心画面に残るタスク未完のままのチェック見ないふりしてるほどやけに増えるテキスト白いマグの円から逃げるようなスチーム触れた指のぬくもりが今をつなぐシーン整えようとするほど崩れる均衡だから今日はそのまま揺らいだまま進行深呼吸一つで変わるほど単純じゃないでもその一息で崩れないよ
リズムだけを残す意味は置いてきたままただ耳に溶けていくノイズTake it slow まだ途中でいい Not so bright この明かりでいい苦い Sip もう少しは Sweet Right here right now 無理しなくていい Soft breeze slow beat 呼吸を一つ置き雑な感情もそのまま Keep 焦らなくていいここでは Free Right here right now それでいいちゃんとしなきゃの声遠ざけきれないままうまくやれた日より何もない日が重なる、だけどそれを否定するほど余裕はないし肯定する理由も、まだうまく見えないし、だから評価も保留判断もスキップただコーヒーの温度だけ確かめるグリップこの部屋の静けさが余白を許す詰め込みすぎた今日を少しだけ許す、消えない疲れでも薄らでいく角夜はそんな風に丸くしてく過程ないか終えるためじゃなく何も失わないためそんな選び方もきっと悪くないよね小さく揺れるカーテン風のない夜でも動いてる何かに安心する理由説明できないけど確かにここにある言葉にしないままでもほどけていくバランスまだ終わらなくてもまだ始まらなくてもこの時間がただ柔らかく流れればいい白黒つけなくても形にならなくてもこの静けさだけそばにあればいい何かを変えるより崩さないことそれだけで十分な夜もあるってこと背伸びしない姿勢そのままの体温それを保てたなら今日はそれで合格外はまだ早いけどここは違うテンポ置いていかれた気がしてもそれもたったの感情並ばなくていい比べなくていいこのリズムだけで夜を越えてゆける飲み干せない選択残したままの余白完結しないことで保たれるバランス静かに座るだけで意味がある瞬間それを見逃さないで今だけはそのまま緩く閉じるまぶたほどけていく輪郭このまま眠れたらそれも一つの回答何も残らなくても減らなかった今日それだけでいいって思える夜の構造Take it slow まだ途中でいい Not so bright この明かりでいい苦い Sip もう少しは Sweet Right here right now 無理しなくていい Soft breeze slow beat 呼吸を一つ置き雑な感情もそのまま Keep 焦らなくていいここでは Free Right here right now それでいい窓に滲むネオン濁る色のレイヤーさっきまでの会話幕閉じれないままソファの折れたシワ体を受け止める強がりの形だけゆっくりほどけてく指先に残る熱カップのエンチのぬくみ飲みきらない理由が少しだけわかる夜に考えすぎた思考から丸糸のようほどこうとするほどさらに絡む構造だからそのままで乱れたままでいい整える前に崩れないだけでいい遠くで鳴るクラクションぼやけたリズム街は急いでるけどここは違うプリズム Fade out そのままでいいDon't fix it, just let it be ぬるいコーヒー Still my peace Tonight, tonight 流れに任せて Slow light, low tone 呼吸だけ合わせ胸のざらつきもそのまま流して止まらなくていいでも急がなくていい Tonight, tonight それ
れでいい返せなかった言葉胸に残るままでも今更並べても形にはならないな、だから評価は後回し結論もする今はただこの部屋の温度に身を預ける照明の柔らかさ影のぼやけたラインはっきりしないものほど優しくなるみたいうまくいかない日を数える癖よりただ過ぎていく今を感じる余白を一つ飲み口に触れるたび確かめる現在地ここにいるだけで少しだけ安心正解じゃなくていい納得もいらない曖昧なままでいいこの夜が許すなら流れきらない感情波打つように揺れ消そうとしなくても少しずつ薄れていくね誰にも見せない顔誰にも聞かせない声それでもいいと思える静かなリレーまとめなくてもいい綺麗にしなくていいこのままの輪郭で夜に置いていけばいい言い切れなくてもいい決めきれなくてもいいこの温度のまま朝に渡せばいい外のスピードとは別の拍で呼吸追いつかなくてもそれはただの自由完璧を目指すほど遠のくこの距離だから半端なままでそっと座るこの位置冷めていく飲み物変わっていく感触変わらないものより動くものに安堵終わらない今日も続いていく途中切り上げる勇気も一つの選択肢言葉にしないまま残すことの意味全部言えないことで守れるバランスにゆるく閉じる目線ぼやける天井その曖昧さの中に少しの救いを置こう進めなくてもいい止まったわけじゃないこのリズムのままでちゃんと夜を越えたい最後のひときまで静かに流して今日はここまででいいそう思えればいい Fade out そのままでいいDon't fix it, just let it be ぬるいコーヒー Still my peace Tonight, tonight 流れに任せていい Slow life, low tone 呼吸だけ合わせ胸のざらつきもそのまま流して止まらなくていいでも急がなくていい Tonight, tonight それでいいテーブルに残る半分だけの温度飲みきらない理由言葉にしないままつないソファに沈む重み逃げ場のない重力うまくやれたふりもここでは意味を失う、曇るガラス越しにじむ街のサイン輪郭の曖昧さが少しだけ優しい終わらせるタイミングいつも見ごやばるでも終わらせない夜も悪くないと思える整えようとする手途中で止める意志完成じゃなくても保たれる静けさに、遠くの足音だけ均等に刻む考えの波を邪魔しないリズム何も進まなくても減ってない何かそれだけで今日は少しだけマシだ Leave it there そのままでいい Not complete but still a dream ぬるいままで It feels so real tonight tonight 無理しなくていい Low flame slow name 呼吸を合わせほどけない思いもそのまま抱いて終わらなくていいここでは free Tonight, tonight それでいい言い切れない感情途中で止まる言葉整理できないまま浮かんでは消える Thought 答えを出すより置いておく余白その方が今日はうまく呼吸できる気がしたマグの内側に残るわずかの熱冷めきらないことで繋がる現在地うまくいかなかった今日の断片もここに置いておけば少し軽くなる誰にも見せないまま閉じていたページめくるほどでもないでも捨てなくていいそんな曖昧なまま置いておく選択白黒つけない夜それも一つの世界外のざわめきは遠くに
りぼやけこの部屋の中だけ緩やかに流れ形にならなくても意味を持つ時間そう思えるだけで少しだけ穏やか途中のままでいい終わらなくていいこの静かさがただ続いていけばいい求めなくていい選ばなくていいこの温度だけそっと守ればいい、減らないタスクも進まない思考もここではただの通り過ぎる影の要請はなくていい今は下ろしていい全部じゃなくていい一つだけ軽くしていい半分残したカップそれでちょうどいい、満たしすぎないことで崩れないバランス、ちゃんとしなくても崩れてない今日それだけで十分と思える夜の構造進めない理由を探すよりも止まっている今受け入れる方難しくないけど簡単でもないその間の位置にただ身を置くだけでいい、最後の一口まで急がなくていい残してもいいし置いたままでもいいこの曖昧な終わり方悪くない気がして今日はここまででいいそう思えればいい Leave it there そのままでいい Not complete but still a dream ぬるいままでいい Feel so real tonight 無理しなくていい Low flame slow name 呼吸を合わせほどけない思いもそのまま抱いて終わらなくていいここでは Free tonight それでいいそれでいい窓に広がる曇り指でなぞるライン書いては消すサイン意味はなくてもファインソファの角に体寄せて落とす体重抜けきらない色それでも今日は終了湯気が描く軌道揺らいで消える模様形にならないものそれでいいこの夜も詰め込んだ予定ほどけない連鎖一つずつほどくより置いておく選択うまくいかなかった細かなディテール拡大しすぎてた視界のノイズをリセット遠くの信号リズムだけ残す東京の故郷に少しだけ身を任せもたれに預けて余白を増やす姿勢急がない決め事それが今の正解Blur lines ぼやけたままでいい No clear signs still I can breathe ぬくもり stays Don't have to leave right now ほどかなくていい Soft air dim glare 呼吸を重ね揺れる気持ちもそのまま連れて決めなくていいここでは free right now それでいい結論を急ぐほど浅くなる感触深く潜るために今日は止める加速未送信のまま残る言葉の列出さないことで守る微妙なバランスもあるねカップの絵に触れ確かめる現在冷めきらない温度ここにいる証拠みたい、うまく説明できないでも確かにあるこの曖昧な言葉にしないまま置く片付けきれない思考テーブルに散らす、整列させないでそのままにする価値整えない勇気崩さない選択今日の自分にだけ許される感覚、カーテン越しの光ゆるく揺れる陰影強くなくていいこの程度のエイドで足りないくらいで意味足さない余白それがこの夜のちょうどいいサイズ感はっきりしなくていい決めきれなくていいこの曇りのままで少し休めばいい形にならなくていい意味にならなくていいこの静けさだけ手放さなければいい流れきらない思いま
窓に残るとレース消さなくていいからただそこにあるスペース進めない足取り攻める必要はない止まって見える時間もただの別の展開外のスピード感ここには届かない比較しないことで守れる自分の一層へ飲み干さないまま残しておくよ完結しないことで続いていく安心ゆるく閉じる視界ぼやけるディテールサメイじゃないことで優しくなるリアル何かを得るより失わないことそれだけで今日は十分だと思う最後の一息をゆっくり重ねて今日はここでいいと胸に静かに置いて曇りの向こう側見えなくてもいい見えないままでいいこの夜があるならBlur lines ぼやけたまんまでいい No clear sign still I can breathe ぬくもり stays Don't have to leave Right now right now ほどかなくていい Soft air dim glare 呼吸を重ね揺れる気持ちもそのまま連れて決めなくていいここでは free Right now right now それでいいスタンドの明かり円を描く床その内側だけ時間が緩む色背中を預けるほどける反発言いそびれた今日が静かに離脱マグの表面薄く揺れる膜触れれば崩れるそれでも保つバランスうまくいかなかった細部のログは今は開かないままそっと閉じるノート遠くのエンジン音低く続くドローン思考の端をなぞる邪魔しないトーン整えない選択置いたままの線そのままでもいいと明かりが言うに探す声よりも淡いメイドが勝つ答えじゃない温度ここで少し待つ Hold it soft フレーズに抱いて Don't resolve 名前つけないでこの揺れごと夜に預けて Stay as is そのままで運んで No rewrite 書き換えなくていいこぼれた輪郭もそのままでいい Just keep warm 熱だけ残して静かなままで朝へ渡して判断は保留評価もスキップこの部屋の気圧に身を委ねるリップ書きかけの目も閉じたままの多分未完のままでも壊れてはいないはず触れた指先少し戻る体温それだけで足りる今夜の改造はっきりさせるほど角が立つからぼかしたままでいい輪郭はラフなまま消えない疲れも形を変えて丸くなる過程をただ見守って外のスピードここには届かない別の拍でいい合わなくていい言葉にしないで残しておくそう重ねた静けさが支える構造満たさない選び崩れない配置足りなさが今日はちょうどいい位置整わなくていい生きらなくていいこの明かりの中で息が戻ればいい進まなくていい止めなくてもいいこのリズムだけそっと保てばいい半端な結び目ほどかずに置く触れないことで守られる角度完璧じゃない夜それでも成立壊さないことが今の最適値飲み干せないカップ残るわずかな熱冷めきらないことで繋がる現在背負いすぎた分少しだけ下ろすゼロにしなくていい軽くなる程度比べない視点離れる焦点合わないテンポも許せる両点緩く閉じる視界広がる余白詰めないことで息が通る感覚最後の一息を静かに重ね今日はここでいいと内側で決める足で渡すのは答えじゃなくていいこの落ち着いた拍それだけでいいHold it soft フレーズに抱いて Don't resolve 名前つけないでこの揺れごと夜に預けて Stay as is そのままで運んで No rewrite 書き換えなくていいこぼれた輪郭もそのままでいい Just keep warm 熱だけ残して静かなままで朝へ渡して
レシートみたいに長く伸びた今日細かな出来事折れ目だけが残るソファに沈める肩の重さの比率足し引きしないでそのままの事実マグの表面薄く曇る円飲むたび少しずつ温度がほどける線やり残して米数えないルール減らすより先に今を置くテーブル窓に反射する自分のぼやけた像はっきりしない方が優しく見える tonight 遠くで鳴るドア一定のビート探さない音だけ選んでリピートまとめなくていい途中のままでこの部屋の空気が余白を許して Let it rest そのまま置いて No need to chase 数えなくていい温度だけが静かにほどけて、Just like this 受け取るだけでいい Nothing to prove ただここにいてみかんのままでも崩れはしないね余白のままで夜をなぞって静かな形で受け取ればいい、言葉にしないで残した感触名前をつけるほど強くない輪郭評価を外してただ並べる断片整列しなくても崩れない関係冷めきらないカプテンの中で安定変わっていく温度が今を知らせる合図うまくいかなかった場面の記録再生しなくても消えはしない事実でもそれでいい消さなくていい重ねた時間はそれでも軽い足りないくらいがちょうどいい配分満たさないことで保たれるバランスカーテンの影がゆっくり揺れる意味の持たなくてもそこにあるリズムを選ばないことで守れる静けさそれを今夜はそのままにする決めなくていい比べなくていいこのままの並びで夜を越えればいい整えなくていいまとめなくていい残したままで柔らかく置けばいい進まない針も遅れてるわけじゃない別の速度でただ進んでるだけ世話ない姿勢少し楽になる全部じゃなくていい一つ外すだけ半分残したままそれも一つの形終わらせないことで続いていく余白外のスピードはここに関係ないこの部屋の拍で呼吸していればいい言い切らないことで守られる線曖昧なままでも壊れない関係最後の一息をゆっくり預けて今日はここまでで帳尻を合わせうまくできなくても減ってない今日その事実だけで十分だと思う Let it rest そのまま置いて No need to chase 数えなくていい温度だけが静かにほどけて、Just like this 受け取るだけでいい Nothing to prove ただここにいてみかんのままでも崩れはしないね余白のままで夜をなぞって静かな形で受け取ればいいテーブルの端無造作な気帰ってきた証だけ小さくなりソファに通す体ほどける重みわけの説明も今はいらないままにマグのエンジンに触れ確かめるぬくみ冷めきらない温度ここにいる意味積み残しの予定数えないルール片付けない選択それも一つのクール窓に映る街ぼやけたサイリン核の甘さがやけにちょうどいい遠くの足音一定のパルス思考の端を撫でる邪魔しないバウンスせかさない空気、ゆるい拍の配置、今日置く場所をここに確保する感じ Set it down テーブルに置いて No more rounds 追いかけないで軽い音だけ夜に溶かして Right here just now 静かに受けて Don't rewind 巻き戻さないでミステリのままそっと並べて Smoke clean
のトーク出さないことで保つ柔らかな境界線評価は後伸ばし結論もするこの部屋の気圧に合わせるだけでいいカップの残りが緩く続く余韻飲み干さないことで続いていくシーンうまくいかなかった場面の断片並べるだけで少し軽くなる関係カーテンの影ゆっくり揺れて意味のない動きが意味を連れてくるね足りないくらいの軽さで十分満たしすぎないことで崩れないバランス選ばない夜もちゃんと成立何も決めなくても保たれる静止雑なままの気分整えずキープそれが今夜のちょうどいいリズム急がなくていいまとめなくていいこの並びのまま息を続ければいい選ばなくていい直さなくていい置いたままで柔らかくいればいい進めない足取り攻めない視点止まって見える時間も別の進展背負いすぎた分ここで少し下ろすゼロじゃなくていい軽くなる程度鍵の小さな音現実のサインここに戻ってきたそれだけでファイン外のスピードはこの部屋の外別の拍でいい比べない夜半端なままでも壊れてない今日完結しないことで保たれる構造緩く閉じる目線広がる余白詰めないことで息が通る感覚最後の一息って静かに重ね今日はここまでと違側で決める持ち越すものは少しでいいこの軽さのまま与え渡せばいいテーブルに置いて No more rounds 追いかけないで軽い音だけ夜に溶かして Right here just now 静かに受けて Don't rewind 巻き戻さないでミス整理のままそっと並べて Smoke clean 小さな合図でこのままの流れに身を預けて、yeah変のない沈みソファーに預ける体区切りを持たない夜和らぐままの形テーブルの上染め始めたコーヒー飲み切らね理由言わなくていいストーリー曇るガラス越しにじむ街のライン境界の曖昧さがやけにちょうどいいやり残したタスク触れないでおく触れないことでほどけていくフックトークで鳴るタイヤ低く続くドラム思考の端に乗る静かなリズム整えない机散らしたままのまま崩れてないことだけ確かめればいいな急がない呼吸深さだけを意識正解じゃない温度ここで少し維持No edges 形決めないで Don't frame it 枠に入れないでそのままのまま沈んでいける Think slow 深さに任せて No sharp lines 角を作らずにほどける輪郭を静かに信じて Stay on cut 切り分けないで曖昧なままで夜を渡して評価の言葉少しだけ遠く貼らないラベルで軽くなる記録未送信のメッセージ閉じたままのウィンドウ出さない選択もちゃんとした運用カップの残り熱指先に伝う冷めきらないことが今を教えてくれるうまくいかなかった場面のルーシー細かくしすぎずそのままの比率カーテンの揺れ風のない夜でも動いてる気配が安心をくれる足りない明るさそれでいいメイド満たしすぎないから崩れないのと決めないことが崩さない鍵選ばないことで守られる余白に雑なままの感情並べずにキープこの部屋のテンポに緩くスリープ切り分けなくていいまとめなくていいこの曖昧のまま息を続ければいい、名前をつけなくていい理由もいらないた
ない感覚、それもただのそう。表面が静かで内側はフロー。背負いすぎた分ここで少し外す。全部じゃなくていい一つ軽くする。外のスピードはここに影響しない。別の拍で比べる必要もないの。見干さないまま残しておく余韻。終わらないことで繋がるシーン。ゆるく閉じる目線、広がるスペース。詰めないことで通る呼吸のレース。最後の一息静かに重ね、今日はここまでと内側で決める。整わなくてもいい、崩れてない今日そのままの状態でちゃんと保つ構造。輪郭のないまま夜に溶けていく、その感じだけで十分だと思う。 No edges 形決めないで Don't frame it 枠に入れないで、そのままのまま沈んでいける。 Sink slow 深さに任せて No sharp lines 角を作らずにほどける輪郭を静かに信じて Stay uncut 切り分けないで曖昧なままで夜を渡して。スピーカーも鳴らないでもあるかすかなノイズ。無音じゃない静けさ、部屋に残るサイン。ソファーに沈む背抜けきらないテンション。張り詰めたラインを緩めるディメンション。テーブルの上少し冷えたカップ、飲みきらないまま続いていくラップ。やり残したこと並べないまま、並べないことで崩れないまま。窓の外の光ぼやけたグリッド、正確じゃない視界、それでいいフィット。とグロ走行低く続くトーン、思考の端に乗る邪魔しないゾーン。急がない選択、緩い拍の配置。今日の終わり方を静かにリライト。Let it hold そのまま鳴らして No mute 消さなくていい、このノイズごと夜に混ぜて Stay low 静かに重ねての Clear sound 済まさなくていい、滲むままでちゃんと届く Keep it on 切らずにいて、かすかなままで朝へつなぐ、判断は惚れう言葉もスロー、決めないままで保たれるフロー。未送信のログ閉じたままのトーン、出さない選択それも一つのゾーン。カップの残り熱指先で知る冷めきらない温度、今を保つスキルうまくいかなかった場面の粒、細かく見ないでそのままにする。カーテンの影ゆるく波打つ、意味を持たなくても安心は宿る。足りない明るさちょうどいい濃度、乱しすぎないことで保つこの構造。選ばない夜もちゃんと成立、何も決めなくても崩れない静止、ざらついた気分整えずキープ、この部屋のテンポに柔らかくスリープ。消さなくていい、止めなくていい、このかすかなままで続いていけばいい、整めなくていい、はっきりしなくていい、この揺らぎごと抱えていけばいい、進めないようで進んでる拍、見えないだけで変わってる何かを背負いすぎた分ここで少し外す、全部じゃなくていい一つ軽くする。外のスピードはここに届かない、別のリズムでいい、比べなくていいの、見干さないまま残しておく余韻。終わらないことで繋がるシーン、ゆるく閉じる視界広がるスペース、詰めないことで通る呼吸のレース。最後の一息静かに重ね、今日はここまでと違側で決める。完璧じゃなくても崩れてない今日そのままの状態でちゃんとある構造。小さなノイズが夜を満たしてく、その感じだけで十分だと思う。 Let it out そのまま鳴らして No mute 消さなくていい、このノイズごと夜に混ぜて Stay low 静かに重ねての Clear sound
済まさなくていい滲むままでちゃんと届く Keep it on 切らずにいてかすかなままで朝へつなぐ小気味のテーブルに残る円の跡カップ置いて証言葉にしないノートソファに沈む背ほどける重さの日々やりきれなかった日そのままでネオンはにじみ窓に溶けるラインはっきりしない夜がやけに合うトゥナイト整えない机散らしたままキープ並べないことで崩れないループ遠くのタイヤ音低く引くビート思考の端をなぞる静かなヒート急がない呼吸浅くなく深く正解じゃない温度ここで少し奥飲み口に触れて確かめるぬくみ冷めきらない理由それでいい仕組み Leave a mark 消さずに置いて No erase なぞらなくていいその円ごとここに残して、Hold the trace 形を抱いて No clean up 片付けないで未完成のまま意味を宿して、Stay with it そばに置いて静かな後で夜をつないで見しの分閉じたままのスレッド出さない選択が守る温度セット評価は保留結論もスキップこの部屋の気圧に合わせるリズムカップの残り指先で受信今ここにいるって確かめる通信うまくいかなかった断片の群れ細かくさばかすそのままでつれカーテンの影緩くスライド意味のない動きが安心をガイド足りない明るさそれでいいのど満たしすぎない体持てる構造選ばない夜もちゃんと成立決めないことで崩れない静止ざらついた気分整えずキープこの拍に合わせ柔らかくスリープ消さなくていい直さなくていいこの後のままで息を続ければいいまとめなくていい選ばなくていい残したままで朝へ渡せばいい進めないようで進んでるそう見えないだけで変わってるフロー背負いすぎた分ここで少し外す全部じゃなくていい一つ軽くする外のスピードはここに干渉しない別の拍で比べる必要ない飲み干さないまま残しておく要因終わらないことで繋がるシーン緩く閉じる視界広がるスペース詰めないことで通る呼吸のレース最後に一息静かに重ね今日はここまでと内側で決める円元のように残る今日の気配消えなくてもいいそれでいいみたい小さな印が夜を支えてるその事実だけで十分だと思う Leave a mark 消さずに置いて No erase なぞらなくていいその円ごとここに残して、Hold the trace 形を抱いて No clean up 片付けないで未完成のまま意味を宿して、Stay with it そばに置いて静かな後で夜をつないで
カーテンの隙間差し込むオレンジ切り取られた光床に細いレンジソファに沈める肩の塊一日の余熱がまだ少し暖かいマグのエンチに触れ確かめる温度飲み切らないで言う言葉にしないモード片付けない机並ばない思考整えないことで崩れない構造窓の向こうぼやけた交差点はっきりしない景色それでちょうどいいね遠くのブレーキ音緩いテンポで思考の端を撫でる低いトーンで急がない呼吸感を広げて答えより先に体を預けて Slip the light 隙間に流して No full view 見渡さなくていいこの一筋で十分に照らして Lean inside 柔らかく寄せて No spotlight 強くしなくていい滲む明かりで輪郭を保って Let it pass 通り過ぎてその気配ごと夜に溶かして未送信の言葉閉じたままのページ出さないことで保たれるイメージ評価は後回し結論も遠くこの部屋の温度で整うバランスカップの残り熱指先で受ける冷めきらないことが今をつなげるうまくいかなかったほもかな粒削らないことで丸くなる記憶カーテンの影光と混ざる境目の曖昧さが優しさを作る足りない明るさそれでいい濃度満たしすぎないことで守れる構造選ばない夜もちゃんと続く決めないままで保ってる呼吸ざらついた気分整えずキープこの静かな拍にゆっくり動機広げなくていい強めなくていいこの一筋で息を続ければいいはっきりしなくていい決めなくていいこの気配ごと朝へ渡せばいい進めない感覚それもただのそう見えないだけで変わってるフロー背負いすぎた分ここで少し外す全部じゃなくていい一つ軽くする外のスピードはここに届かない別のリズムでいい比べなくていいの見押さないまま残しておく余韻終わらないことで繋がるシーン緩く閉じる視界広がるスペース進めないことで通る呼吸のレース最後の一息静かに重ね今日はここまでと内側で決める一筋の光が残す静かな線それをたどるだけで十分だね強くなくていい見えすぎなくていいこの淡い明かりで夜を越えて Slip the light 隙間に流して No full view 見渡さなくていいこの一筋で十分に照らして Lean inside 柔らかく寄せて No spotlight 強くしなくていい滲む明かりで輪郭を保って Let it pass 通り過ぎてその気配ごと夜に溶かして中バスの明かり窓に流れる帯帰り道の温度まだ体に残りソファに落とす荷物肩から外す重み今日の輪郭がゆっくりほどけるのみテーブルのカップ少しだけの湯気飲みきらないまま続いていく風景片付けない机散らしたままの線整えないことで保たれる視点滲み交差点黄色いブリンクはっきりしない夜がちょうどいいリンク遠くの原則柔らかなドロップ思考の端を撫でる静かなヒップホップ急がない呼吸感を長めにとる答えより先に体を休める夜 Ride it slow 余韻に乗せて No let's go 区切らなくていい残る光だけ胸に灯して、yeah. Keep that glow 消さずにいて No rush home まだここでいいこの残り火で優しく繋いで Let it roll そのまま流して静かな帰り道を内側でなぞって
未送信の言葉閉じたままのチャット出さない選択が守るこのバランス評価は後ろへ結論もするこの部屋の温度で整うリズムカップの残り熱指先で知る冷めきらないことが今を保つスキルうまくいかなかった断片のタバコ曲がくさばかずそのままで飛ばねるカーテンの影緩くスライド意味のない動きが安心をガイド足りない明るさそれでいい濃度満たしすぎないことで崩れない構造選ばない夜もちゃんと成立決めないことで保てる静止ざらついた気分整えずキープこの拍に合わせ柔らかくスリープ終わらせなくていいまとめなくていいこの余韻のまま息を続ければいい急がなくていい選ばなくていい残る明かりで朝へ渡せばいい進めないようで進んでるそう見えないだけで変わってるフロー背負いすぎた分ここで少し外す全部じゃなくていい一つ軽くするそったのスピードはここに干渉しない別の吐くていい比べる必要ないのみをさねまま残しておく余韻終わらないことで繋がる芯緩く閉じる視界広がるスペース詰めないことで通る呼吸のレース最後の一息静かに重ね今日はここまでと内側で決める残る光が静かに揺れるそれだけでいいと思えるレベル帰り着いた後何も足さないこの余韻のままだ夜を越えたいRide it slow 余韻に乗せて No let's go 区切らなくていい残る光だけ胸に灯して Keep the glow 消さずにいて No rush home まだここでいいこの残り火で優しく繋いで Let it roll そのまま流して静かな帰り道を内側でなぞってクッションをずらすわずかな角度それだけで変わる体の振動ソファに沈める背中の曲線今日の重さをみなしていく配分テーブルのカップ残るぬくもり飲み切らないまま続いていくストーリー散らしたままの机整えない選択崩れてないことだけ確かめる感覚窓に滲むライトぼやけた格子鮮明じゃないほど優しくなる調子、遠くのアイドリング低く続くループ思考の端を撫でる穏やかなグルーブ急がない呼吸少しだけ長く正解じゃない温度ここで軽く保つシフトほんの少しで No big fix 直さなくていいこの角度だけそっと合わせて Find a fit それで馴染んで No full plan 組み立てないで小さな調整で呼吸を通して Let it sit 置いたままで無理のない位置に身を預けて未送信のメッセージ閉じたままの画面出さないことで守られる場面評価は保留結論も遅延この部屋のリズムに合わせる呼吸線カップの残り S 指先で確認冷めきらないことが今の証明うまくかなかった細部の粒削らないことで丸くなるループカーテンの影緩くスイング意味のない動きが安心はリング足りない明るさそれでいい濃度満たしすぎないから保てる構造を選ばない夜もちゃんと成立決めないことで崩れない静止ざらついた気分整えずキープこの緩い拍に自然にスリープ大きく変えなくていい無理に整えなくていいこの小さな差で息が通ればいい決めなくていい急がなくていいああ道だけ
進んでるねYou見えないところで動いてる理由背負いすぎた分ここで少し外す全部じゃなくていい一つ軽くする外のスピードはここに影響しない別のテンポでいい比べなくていい飲み干さないまま残しておく余韻終わらないことで繋がるシーンゆるく閉じる視界広がるスペース詰めないことで通る呼吸のベース最後に一息静かに重ね今日はここまでと内側で決めるほんの少しのズレがちょうどいいそれだけで夜は柔らかく一致大きな答えはいらない Tonight この小さな調整で超えていきたい Shift a bit ほんの少しで No big fix 直さなくていいこの角度だけそっと合わせて Find a fix それで馴染んで No full plan 組み立てないで小さな調整で呼吸を通して Let it sit 置いたまんまで無理のない位置に身を預けて針のない時計壁にかかる影時間を示さないでただそこにあるだけソファーに沈む背ほどける重力くびりをなくした夜緩やかな流速テーブルのカップぬるさのグラで飲み切らないまま続く静かなフェイス整ない机並ばない思考順番を外しても崩れない構造窓に滲むライト歪んだスケール正確じゃないことが優しくするディテール遠くの走行音低く引くライン思考の端をなぞる落ち着いた際に急がない呼吸感を長く取る測らないことで戻ってくるリズム No hands 時間を持たずに Don't count 数えなくていいこのまんまの流れに身を預けてLet it last 長さを決めずに No deadline 区切らなくていい終わりの形を今は描かないで Stay on time 刻まないでただある拍で夜を渡して未送信のメモ閉じたままのトラック出さない選択肩持つ柔らかなパック評価はほど結論はスローこの部屋の温度に合わせるフローカップの残りエンツ指先で記さめきらないことが今を支えるスキルうまくいかなかった断片の粒細かくさばかすそのままでキープカーテンの影緩くスライド意味のない動きが安心動きが安心動きが安心動きが安心動きが安心動きが安心動きが安心動きが安心 C'est qu'on mange ensemble. C'est qu'on mange ensemble. C'est qu'on mange ensemble. Dis quelque chose sur ce qu'on est. Ce qu'on mange ensemble dit quelque chose sur ce qu'on est. Pas la cuisine gastronomique, celle du quotidien, celle qui est faite avec ce qu'il y a, avec les habitudes reçues, avec les façons de faire qu'on n'a jamais discuté. Ma mère cuisine sans recette, écrite depuis 40 ans, pas par fierté de la mémoire, par une façon d'être dedans, le geste qui n'a pas besoin de texte pour se répéter, la recette vit dans les mains, dans le nez, dans l'habitude de goûter, à chaque étape dans la correction continue, jusqu'à ce que ça soit juste là, n'a pas de grammes ni de minutes, il est robuste et fluide à la fois et s'ajuste à la saison, aux ingrédients du jour, j'ai essayé d'apprendre ses plats par l'observation, le retour régulier à sa cuisine les dimanches quand je pouvais, j'ai pris des notes en secret, pas pour la trahir, pour sauver ce qui risquait de partir avec elle, si je ne faisais rien, ces notes sont imprécises parce que ce qu'elle fait ne se réduit pas bien à une liste d'ingrédients et une séquence d'étapes, il y a un paramètre qui manque toujours, l'attention qu'elle apporte, cette qualité de présence au plat qui modifie ce qui se passe dans la casserole. Ce qu'on mange ensemble dit quelque chose sur ce qu'on est. Pas la cuisine gastronomique, celle du quotidien, celle qui est faite avec ce qu'il y a, avec les habitudes reçues, avec les façons de faire qu'on n'a jamais discuté. Le repas du dimanche a une fonction que personne dans ma famille ne formulerait comme telle. Il est simplement là, il s'instille dans le calendrier comme une évidence. Depuis l'enfance, on se retrouve, on mange, on parle de peu de choses en cadence. On partage un espace pendant 2 heures sans ordre du jour. Cette absence d'ordre du jour est peut-être
être l'essentiel du repas, le tour de force de ce rituel. Il n'est pas organisé autour d'un objectif, il existe pour lui-même, pour le plaisir d'être ensemble. Le motif de la continuité sans nécessité autre que de continuer. Les familles qui perdent ce rituel perdent quelque chose de difficile à reconstituer. Pas le repas lui-même, la régularité de la présence collective, ce point fixe dans le calendrier qui dit implicitement comme directive: vous êtes encore liés, vous vous retrouvez encore, vous mangez ensemble. Ce message-là n'a pas besoin d'être dit, il est dans la table, il ressemble à une certitude que le reste de la semaine ne donne pas toujours. Ce qu'on mange ensemble dit quelque chose sur ce qu'on n'est pas. La cuisine gastronomique, celle du quotidien, celle qui est faite avec ce qu'il y a, avec les habitudes reçues, avec les façons de faire qu'on n'a jamais discuté. Je cuisine maintenant pour mes propres, pas aussi bien qu'elle, avec les approximations de quelqu'un qui a pris trop tard la ficelle, des gestes sans la précision qui vient de l'enfance. Mais la table est mise, les gens se retrouvent, la cadence du repas partagé continue dans une autre cuisine, une autre ville. Ce morceau tourne pour ma mère et ses mains, pour ce qui se distille dans la nourriture qu'on fait avec soin, pour ceux qu'on aime. Ce qu'on mange ensemble dit quelque chose sur ce qu'on n'est pas. La cuisine gastronomique, celle du quotidien, celle qui est faite avec ce qu'il y a, avec les habitudes reçues, avec les façons de faire qu'on n'a jamais discuté. Ce qu'on mange ensemble, Ce qu'on mange ensemble, ce qu'on mange ensemble, ce qu'on mange ensemble, le commande ensemble, ce qu'on mange ensemble, ce qu'on mange, ce qu'on mange ensemble, ce qu'on mange ensemble dit quelque chose sur ce qu'on mange ensemble, ce qu'on mange ensemble, ce qu'on mange ensemble, ce qu'on mange ensemble dit quelque chose sur ce qu'on n'est pas. La cuisine gastronomique, celle qu'on mange ensemble. Yeah, yeah, yeah. Mon frère est mort, un mardi frère mort, Yo, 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 yo. Mon frère est mort un mardi sans que rien l'annonce vraiment. 34 ans, un anévrisme, le matin froidement. J'ai appris à 10h par un appel de ma mère qui ne criait pas. Sa voix calme était plus difficile à entendre que des cris. Aux funérailles, les hommes de la famille tous sont tenus droit. Que les mains audacieux croisées, les mâchoires serrées, discrets. On s'est embrassé brièvement dans le couloir de la salle. On s'est dit ça va, pas grand chose, on a repris la salle. J'ai regardé mon père devant le cercueil enterrer son fils. Ses épaules n'ont pas bougé, sa bouche n'a pas fléchi. Il a tenu la position que toute sa vie lui avait apprise. L'homme debout, l'homme solide, l'homme qui ne se brise. Mais ses mains tremblaient légèrement sur le côté. Et personne d'autre que moi ne regardait ses mains à ce moment-là. Ce tremblement-là était toute sa douleur dans le seul endroit qu'il n'avait pas pu contrôler complètement. Je garde ça. Les frères ne pleurent pas, on nous l'a dit sans le dire. Par l'exemple, par le silence, par tout ce qu'on voit sourire. Quand quelqu'un craque et ce qu'on voit se fermer. Quand quelqu'un tient, on apprend vite ce qu'il faut garder. Les frères ne pleurent pas, on nous l'a dit sans le dire. Par l'exemple, par le silence, par tout ce qu'on voit sourire. Quand quelqu'un craque et ce qu'on voit se fermer. Quand quelqu'un tient, on apprend vite ce qu'il faut garder. 3 semaines après les funérailles, j'ai appelé un ami proche. Lui ai dit que ça n'allait pas, que le deuil ne lâchait pas, que ça cloche. Le silence à l'autre bout a duré peut-être 2 secondes où j'ai senti qu'il cherchait comment répondre. Pas par mauvaise volonté, par manque d'entraînement, de code, par l'absence d'un vocabulaire pour ces moments d'une méthode. On n'apprend pas aux hommes à recevoir la douleur des autres, pas plus qu'on leur apprend à nommer la leur. Les nôtres sont des générations d'hommes compétents dans l'urgence pratique, incompétents dans l'espace émotionnel, pas par défaut génétique, par un enseignement précis que chaque génération a transmis. L'apprentissage du silence comme signature, comme acquis. Le coup se paie ailleurs, dans les corps, dans les distances, dans les amitiés masculines qui manquent de substance, dans les hommes seuls qui ne savent pas appeler quand ça ne va pas parce qu'ils n'ont jamais appris à le formuler. Les frères ne pleurent pas, on nous l'a dit sans le dire. Par l'exemple, par le silence, par tout ce qu'on voit sourire. Quand quelqu'un craque et ce qu'on voit se fermer. Quand quelqu'un tient, on apprend vite ce qu'il faut garder. Les frères ne pleurent pas, on nous l'a dit sans le dire. Par l'exemple, par le silence, par tout ce qu'on voit sourire. Quand quelqu'un craque et ce qu'on voit se fermer. Quand quelqu'un tient, on apprend vite ce qu'il faut garder. J'ai pleuré pour mon frère, seul dans ma voiture garée. 10 jours après les funérailles, le soir sans me prévenir. Ça a duré ce que ça a duré, puis c'est passé. Et j'ai repris la route avec quelque chose de moins serré. Ce morceau n'est pas un plaidoyer ni un programme, juste le récit exact d'un silence qu'on nous a mis dans les flammes. Depuis l'enfance et qu'on passe à nos fils sans le questionner. Mon frère méritait mieux que mes mains dans les poches à son enterrement. Ce morceau tourne dur pour lui, pour mon père et ses mains qui tremblaient. Pour tous les deuils d'hommes portés seuls dans des voitures garées. Les frères ne pleurent pas, on nous l'a dit sans le dire. Par l'exemple, par le silence, par tout ce qu'on voit sourire. Quand quelqu'un craque et ce qu'on voit se fermer. Quand quelqu'un tient, on apprend vite ce qu'il faut garder. Les frères ne pleurent pas, on nous l'a dit sans le dire. Par l'exemple, par le silence, par tout ce qu'on voit sourire. Quand quelqu'un craque et ce qu'on voit se fermer. Quand quelqu'un tient, on apprend vite ce qu'il faut garder. Les mains tremblaient, personne ne regardait. Mon frère est parti. Le silence continue.
Le quai prend froid, la rame souffle bas, des gobelets fument, le jour tarde encore. La fumée du quai montait droite dans l'air gris, comme si le matin tenait encore à moitié. Les gens parlaient peu, les fronts déjà pris, parce que la journée réclame avant midi. Un homme en bleu de chauffe serrait son café, une fille lisait vite debout près du banc. Le train arrivait sale avec ses vitres pâles et tout le monde reprenait sa place en drame. J'ai appris les villes tôt dans ces départs-là, dans les sacs trop lourds et les épaules qui savent. La fumée du quai disait plus que les annonces, elle portait le froid, la fatigue et l'élan. Pas de cinéma ici, juste le vrai du transport, les retards, les regards, les billets dans les doigts. Chez nous la dignité monte souvent sans bruit, comme ce café tiède avalé contre la pluie. La fumée du quai, Matin gris, pas pressé, des vies entières passent entre deux portières. Laisse la boucle tourner, laisse la caisse claire mordre. Le réel tient debout quand le détail met de l'or. Souffle court, main froide, le quartier continue même quand le ciel se ferme. Pas besoin d'inventer ce que les corps racontent, le vrai suffit déjà quand il vient d'en bas. Une femme du ménage gardait ses gants au chaud, coincé dans sa poche avec ses tickets pliés. Un jeune en apprentissage regardait ses chaussures, comme s'il comptait dedans les heures à venir. La fumée du quai faisait écran sur les visages, pas pour les cacher, juste pour les adoucir. J'ai toujours aimé ce flou qui rend les choses franches, quand la posture tombe et que le jour commence. Le contrôleur passait avec son calme de fer, les portes claquaient secs comme des fins de phrases. Dans ces scènes modestes j'ai trouvé ma matière, pas dans les grands récits, plutôt dans l'ordinaire. Un café, un ticket, une buée sur la manche, et tu peux lire un monde si tu regardes assez. Matin gris, pas pressé, des vies entières passent entre deux portières. Laisse la boucle tourner, laisse la caisse claire mordre. Le réel tient debout quand le détail met de l'or. Souffle court, main froide, le quartier continue même quand le ciel se ferme. Pas besoin d'inventer ce que les corps racontent, le vrai suffit déjà quand il vient d'en bas. Aujourd'hui encore, quand je sens ce café-là, je revois le ballast, le métal, les pas. La fumée du quai m'a laissé cette langue sobre, précise, proche des choses qui durent. Si mes phrases avancent sans chercher les faits, c'est que j'ai pris le rythme dans ces départs serrés. Le train, le froid, les fronts, les sacs, tout ça m'a fait la voix, plus qu'un rêve abstrait. Je rappe pour ce moment où le jour tient mal, mais où chacun avance malgré le poids normal. la rame s'ouvre, le quai se vide, le café refroidit, et le matin s'installe, et le matin s'installe. Yeah. Voix de vent sèche, dynamique dure, sample lent retrait. Cité HLM en octobre, froid qui revient, résistance, ce que la lumière rasante révèle. Clean langage. Octobre ramène la lumière basse qui rase les façades, qui allonge les ombres des tours à 16h en cascade. Le froid s'installe progressivement dans les entrées d'immeubles. Les gens marchent différemment, plus serrés, plus meubles, dans leur façon d'occuper l'espace, comme si le froid rappelait quelque chose sur la vulnérabilité. Sur soi, la rentrée sociale c'est septembre, mais octobre c'est la confirmation que l'été était une parenthèse, que la réalité reprend sa position. Les dossiers reprennent leur poids, les loyers leur urgence, les enfants leur fatigue scolaire et leur résistance. La cité en octobre a une densité particulière, tout ce qui avait été suspendu revient dans la lumière rasante entière. Et problèmes non résolus de juin sont toujours là en octobre, ni aggravés ni guéris, juste en attente dans l'ombre sobre. Et pourtant les gens recommencent, c'est ça que j'observe, cette capacité à reprendre sans que rien ne se résout, sans réserve. Octobre dans la cité, lumière qui coupe pas, le froid qui revient dit la vérité sur ce qu'on porte là. Mais les gens recommencent sous les mêmes fenêtres, cette façon de tenir est la seule philosophie qui pénètre. Octobre dans la cité, lumière qui coupe pas, le froid qui revient dit la vérité sur ce qu'on porte là. Mais les gens recommencent sous les mêmes fenêtres, cette façon de tenir est la seule philosophie qui pénètre.
Une femme étend du linge au 4e malgré le vent. Ses gestes sont précis, rapides, elle ne regarde pas devant. Un homme vérifie sa mobilette sous le préau gris. Il a froid aux mains mais la réparation ne peut pas attendre ainsi. Des lycéens traversent la dalle avec des capuches et des sacs lourds. Ils parlent fort pour réchauffer l'air entre eux, pour le secours de cette chaleur-là, celle qui circule dans les groupes et protège mieux que les manteaux contre le froid des troupes administratives, des absences et des lundis de novembre. Octobre dans la cité, c'est la répétition générale de décembre. Ce moment où on vérifie si les filets de sécurité tiennent, si les voisins sont là, si les liens de quartier retiennent. La plupart du temps ils tiennent, pas parfaitement, pas sans couture, mais suffisamment pour que les gens passent l'hiver pour la conjoncture. Octobre dans la cité, lumière qui coupe bas, le froid qui revient dit la vérité sur ce qu'on porte là. Mais les gens recommencent sous les mêmes fenêtres. Cette façon de tenir est la seule philosophie qui pénètre. Octobre dans la cité, lumière qui coupe bas, le froid qui revient dit la vérité sur ce qu'on porte là. Mais les gens recommencent sous les mêmes fenêtres. Cette façon de tenir est la seule philosophie qui pénètre. J'aime Octobre dans la cité pour cette raison précise. Il ne laisse pas de place à l'illusion, il est sans surprise. Il dit voilà ce que vous avez, voilà ce qu'il faut traverser, voilà les ressources disponibles, voilà ce qu'on peut espérer. Cette honnêteté brutale est une forme de respect. Elle traite les gens comme des adultes, elle ne protège pas ce morceau avant sec comme le vent d'octobre sur la dalle. Pour ceux qui recommencent quand même sous la lumière rasante et pâle. Octobre dans la cité, lumière qui coupe bas, le froid qui revient dit la vérité sur ce qu'on porte là. Mais les gens recommencent sous les mêmes fenêtres. Cette façon de tenir est la seule philosophie qui pénètre. Octobre dans la cité, lumière qui coupe bas, le froid qui revient dit la vérité sur ce qu'on porte là. Mais les gens recommencent sous les mêmes fenêtres. Cette façon de tenir est la seule philosophie qui pénètre. La lumière coupe bas, le froid s'installe, les gens recommencent. Octobre tiens, octobre tiens, octobre tiens. Yo, elle n'a pas de nom, elle ne choisit pas sa cible, le destin est aveugle. Le canon crache le feu dans l'obscurité glacée. Une trajectoire absurde que personne n'a tracée. Le projectile vole à une vitesse fulgurante, déchirant le silence d'une cité murmurante. Il traverse l'avenue, frôle le mur de béton, ignorant les querelles et les sombres trahisons. Celui qui a pressé n'a même pas vu le visage, emporté par la rage et le mirage du courage. La balle n'a pas Dieu, elle n'a pas de conscience. Elle est le fruit pourri d'une dramatique offense. Elle brise la vitrine de l'épicerie de nuit, là où un innocent vient d'acheter quelques fruits. Le destin se bascule en une fraction de seconde, laissant une famille dans une tristesse profonde. Le tireur disparaît englouti par la ruelle, mais la trace laissée est une blessure éternelle. C'est la balle perdue, La roulette de la rue, faisant tomber des anges, que personne n'a prévu. un éclat de métal. Dans la froideur de la nuit qui transforme les rires en un désespoir sans bruit. C'est la balle perdue, La roulette de la rue, faisant tomber des anges, Que personne n'a prévu. un éclat de métal. Dans la froideur de la nuit qui transforme les rires en un désespoir sans bruit. Le lendemain matin, le quartier est sous le choc. Les regards sont baissés sur les marches de ce bloc. On nettoie l'asphalte, on efface l'hémoglobine, mais le traumatisme reste ancré dans la routine. Les enfants vont à l'école en regardant le sol, conscients que la mort n'a besoin d'aucun boussole. Les mères pleurent en silence derrière les volets clos, fatiguées de porter le fardeau de ces fléaux. Le procureur s'agite, les caméras sont braquées sur ces vies minuscules que le système a traquées. Mais la vérité sombre dans les archives froides, loin des discours pompeux et des promesses maladroites. Celui qui est parti n'avait rien demandé, juste un père de famille qui essayait de rentrer. La violence est un monstre qui dévore au hasard et qui frappe toujours quand il est déjà trop tard. C'est la balle perdue, la roulette de la rue, faisant tomber des anges, que personne n'a prévu. un éclat de métal. Dans la froideur de la nuit qui transforme les rires en un désespoir sans bruit. C'est la balle perdue, La roulette de la rue, faisant tomber des anges, que personne n'a prévu. un éclat de métal. Dans la froideur de la nuit qui transforme les rires en un désespoir sans bruit. On a planté des fleurs là où le sang a coulé,
Un monument modeste pour un souffle envolé. Les jeunes du quartier jurent de venger la mémoire. Et c'est ainsi que tourne le grand cycle de l'histoire. Mais répondre au métal par un autre éclat d'acier, c'est signer le contrat d'un éternel héritier. La balle continue sa route dans nos pensées, laissant nos illusions définitivement percées. Il faut briser l'engrenage, déposer les rancunes, avant que d'autres tombes ne s'alignent sous la lune. L'éducation est la seule armure qui résiste face à ce panorama dramatiquement triste. Je pose mon stylo, le cœur lourd et fatigué, constatant les dégâts d'un univers navigué. Une prière s'élève dans la brume du matin pour tous les innocents fauchés par ce destin. C'est la balle perdue, la roulette de la rue, faisant tomber des anges que personne n'a prévu. Un éclat de métal dans la froideur de la nuit qui transforme les rires en un désespoir sans bruit. C'est la balle perdue, la roulette de la rue, faisant tomber des anges que personne n'a prévu. Un éclat de métal dans la froideur de la nuit qui transforme les rires en un désespoir sans bruit. Repose en paix, que la rue trouve le pardon. On est ensemble, repose en paix, que la rue trouve le pardon, on est ensemble. Yeah, yeah. Le bruit d'un métro qui passe. Une bombe de peinture qu'on secoue. Paris béton brut. 9-3, 9-2. Écoute la vérité du macadam, yeah. Je frappe le bitume comme un marteau sur une enclume. Dans cette ville de fer où les espoirs se consument. Le béton est brut, il a le goût du soufre, évitant les regards de ceux qui tombent dans le gouffre. C'est le son du ghetto, le cri de la périphérie, où chaque jour qui passe est une petite victoire sur la vie. Mon flow est une lame qui découpe le silence pour dénoncer le mépris et toute cette violence. On n'a pas besoin de vos médailles ni de vos honneurs. On a la force du nombre et la chaleur du cœur. Je vois les tours de béton qui touchent le ciel gris comme des barreaux de fer sur nos vies de paria. Ici le sample de violon pleure sur une rythmique de plomb pour raconter l'histoire de ceux qui ne disent jamais non. On a grandi dans l'ombre, loin des lumières de la ville, en apprenant que la liberté est un fil très fragile. Je garde point levé, le regard bien en face, prêt à prendre ma place sans jamais laisser de traces. Le bitume est mon encre, la cité est ma page pour graver ma révolte et toute ma rage sage. On est les héritiers d'une culture de combat qui refuse de se soumettre et de baisser les bras. Chaque mot est une balle, chaque crime est un impact pour briser le silence et dénoncer le pacte. La rue n'est pas un jeu, c'est un champ de bataille où l'on survit chaque jour malgré toutes les failles. Je vois les petits frères qui nous regardent passer, cherchant dans nos paroles un moyen de s'évader. Alors je porte le message avec force et conviction pour que la relève soit une véritable révolution. Le ciel de Paris est une chape de béton armé qui pèse sur les rêves de ceux qu'on a enfermés. Je ne cherche pas la lumière, je préfère rester vrai dans l'obscurité du labo où je forge mes projets. Le bitume est poreux, il boit nos larmes et nos peines, mais il nous donne la force de briser toutes les chaînes. C'est le béton brûle, le cri de la banlieue pour changer le destin et ouvrir enfin les yeux. Kick sec, caisse claire, le son de la révolte pour récolter enfin ce que la haine récolte. C'est le béton brûle, le cri de la banlieue pour changer le destin et ouvrir enfin les yeux. Kick sec, caisse claire, le son de la révolte pour récolter enfin ce que la haine récolte. Je marche dans les couloirs sombres de la station RER, sentant monter en moi l'odeur de la poussière et du fer. On est les voix de l'oubli, les ombres du périphérique, dans un monde qui nous traite comme une erreur statistique. Le snare claque comme un coup de feu dans le silence du soir, réveillant les consciences dans ce grand tunnel noir. Je me souviens des galères, du froid et du béton, mais c'est ce qui nous a forgé, ce qui nous a rendu bon. Ta parole est ton arme, ne la gâche pas pour rien. Dans ce système de foule, on nous traite comme des chiens, le vent balaie les feuilles mortes sur le terrain de sport où l'on rêvait de victoire avant de frôler le remords. Je reste fidèle aux miens, fidèle à mes racines, loin des faux semblants et des sourires de vitrine. La basse résonne fort dans la carcasse des immeubles, faisant vibrer les murs et trembler les meubles. Pas besoin de strass
pour briller dans la nuit, en la lumière de l'âme qui nous guide et nous suit. Je suis un fils du bitume, un enfant du macadam, qui porte dans sa voix toute la douleur de son âme. Et la session est ouverte, on déverse la vérité pour démasquer les traîtres et toute leur vanité. Je vois les vautours qui rôdent autour de nos projets, attendant le moment pour voler nos secrets. Mais on reste debout, solide comme des murs, face à l'indifférence et face aux coups les plus durs. Le violon s'emballe sur une boucle infernale, racontant la détresse de cette zone marginale. On est les porte-paroles d'une génération oubliée qui refuse de se taire et de se laisser plier. Chaque rime est une brique, chaque texte est un rempart pour protéger nos rêves et notre humble part. Le ciel de Paris s'assombrit sous la fumée des pots, mais on garde l'espoir malgré tous les fardeaux. J'ai appris la patience dans l'ombre des tours de béton, en écoutant battre le cœur de la ville sous le front. Les sirènes de police font le refrain de nos nuits, dans ce labyrinthe de fer où l'innocence s'enfuit. C'est le béton brûle, le cri de la banlieue pour changer le destin et ouvrir enfin les yeux. Le son de la révolte pour récolter enfin ce que la haine récolte. C'est le béton brûle, le cri de la banlieue pour changer le destin et ouvrir enfin les yeux. Le son de la révolte pour récolter enfin ce que la haine récolte. Maintenant le soleil se lève sur les collines du sud, il est temps de sortir de notre longue solitude. Je dis aux petits frères, gardez les yeux bien ouverts, loin des pièges du système et de ses faux univers. La valeur d'un homme ne se mesure pas assez bien, mais à la force de son âme et à la chaleur de ses liens. J'ai vu trop de gens se perdre pour un peu de notoriété. D'ailleurs le rachis de l'emprote vérité, je suis à bas de la difote. Immonde auto le lac, au prado marito vite sera guet un brotre, ton vent des artos. Mais moi, son lit fort tombe qui nous rentre à de nord de la fille est une bande délicente. Que dans ce su mon mort, dans la sonde et dans nos heures. Sortez-moyer de l'eau bassin, je m'en refruis. Bon l'adieu, le bruit d'un métro qui passe. Une bombe de peinture qu'on secoue. Une bombe de peinture qu'on secoue. Une bombe de peinture qu'on secoue. Une bombe, une bombe. Politesse sur le RERC. Bouge droite, garde ligne. Politesse sur le RERC. Bouge droite, garde ligne. Politesse sur le RERC. Sujet trop peu traité, pourtant j'ai plus appris dans les rames que dans la moitié des quartiers racontés. Une cul laisse sa place, qui écarte les jambes comme une doctrine. Qui garde son sac sur le siège comme si les autres valaient moins que sa ligne. L'espace serré rend l'éthique immédiatement visible. La manière d'occuper le monde devient presque politique. J'ai vu une femme âgée rééduquer toute une rame d'un regard. Vu des certitudes d'ado pliées quand la fatigue devient tard. Ça mérite un texte, la météorologie sociale des trajets. Les petites négociations de place où les valeurs se laissent nommer. Non agent rentré du soir, front bas, main large, nos lycéens à noter un cours sous les secousses du voyage. Une mère gérée poussette, sac, silence et jugement. Voilà de la matière adulte, pas du décor simplement. Kick sec, comme les cieux qui frappent la jointure. Zner net, comme un regard qui remet une posture. J'écris depuis ces wagons où l'âge moral se révèle. Comment l'ego et la grâce cohabitent sous le même tunnel. Vitesse sur le RERC, bouge droit, garde ligne. La ville juge le caractère dans ses boîtes minuscules. L'espace court, trajet long, nuque raide, front bas. Les gestes et les plus simples changent parfois l'air d'un wagon. Sur le RERC, bouge droit, garde ligne. La ville juge le caractère dans ses boîtes minuscules. N'espace court, trajet long, nuque raide, front bas. Les gestes les plus simples changent parfois l'air. Trop de rap confond franchise avec brutalité, alors que le vrai montre souvent des structures plus compliquées. Une partager un siège parle parfois mieux qu'un manifeste. Laissez passer d'abord dit où commence le respect. J'ai vu des gens très durs dans le ton, très petits dans l'usage. Vu des voix discrètes maintenir le cadre du voyage. Le vieux monsieur debout malgré des genoux presque finis. Parce que de jeunes trop pleins d'eux ne lisaient plus la vie. Cette image m'a marqué davantage qu'une scène montée. Parce que l'égoïsme ordinaire dit beaucoup de la cité. Alors les barres doivent porter friction et nuance. Laissez les preuves parler pendant que le rythme avance. La basse roule bas comme la tension sous les phrases. Le loop garde de l'air pour que l'analyse prenne place. Et de la sociologie en mouvement dans une rame qui tangue. Dans ça c'est pour revenir, net assez pour qu'on l'entende. Politesse sur le RERC, bouge droit, garde ligne. La ville juge le caractère dans ses boîtes minuscules. L'espace court, trajet long, nuque raide, front bas. Les gestes les plus simples changent
parfois l'air d'un wagon. Sur le RERC, bouge droit, garde ligne. La ville juge le caractère dans ses boîtes minuscules. Une espace court, trajet long, nuque raide, front bas. Les gestes les plus simples changent parfois l'air d'un et après, je tiens toujours la civilité pour force. C'est pas faiblesse, mais discipline tendue à travers le désordre. Politesse sur le RERC m'a laissé une mesure. N'occuper le monde sans alourdir la blessure. Ces textes demandent de la pensée réelle et du relief social. Moins de pluie générique, plus de nerfs civiques et moral. Quand le rouk revient sur le roulis de la ligne, il doit sonner comme une ville essayant de rester digne. C'est ça que je cherche, du fond, du cadre, du vécu, d'un code collectif caché dans une rame bondée. Sur le RERC, bouge droit, garde ligne. La ville juge le caractère dans ses boîtes minuscules. Espace court, trajet long, nuque raide, front bas. Les gestes les plus simples changent parfois l'air d'un wagon. Sur le RERC, bouge droit, garde ligne. La ville juge le caractère dans ses boîtes minuscules. Espace court, trajet long, nuque raide, front bas. Les gestes les plus simples changent parfois l'air d'un wagon. Les portes s'ouvrent, les places tournent, le train repart, la leçon circule. Yeah, check it out. Eric et Dark, le vent souffle dans le couloir du bloc. Ouais, 9-2 lunatique, l'ombre est partout, reste vrai. L'ombre est partout, reste vrai. Reste vrai que et il est 5 heures, le hall sent le vieux fer et la cendre. Quelqu'un guette l'escalier, y a plus rien à attendre. Je garde ma capuche basse, le cuir lourd sur le dos. Dans la zone où les secondes pèsent plus que les mots. Le vent coupe le dénime comme une lame de rasoir. J'entends le radiateur siffler dans le noir du couloir. C'est la saison de l'infâme. On reste dans l'obscur, à guetter les berlines qui glissent le long du mur. J'en ai vu craquer sous le poids comme une chaise en plastique. Laissé froid sous les projecteurs, une fin tragique. Mon frère m'a dit garde le cercle restreint, le fer à côté. Dans la jungle de béton où l'on finit par se frotter. Je cherche pas la lumière, je cherche juste à respirer. Sur la ligne fine entre vivre et se faire aspirer. La SP9 en brombi dans le sous-sol du bâtiment, transformant le bitume en un pur châtiment. Je me rappelle les jours où les poches étaient vides, à chercher une issue dans ce paysage aride. Maintenant la session brûle, on consomme l'huile de minuit. À garder l'esprit ancré dans la terre et le bruit. Chaque rime est une douille qui frappe le sol sale. Un testament pour chaque lutte, chaque dalle du hall. Me parle pas de cinéma si t'as jamais vu le décor. C'est moi qui paye les dettes du début jusqu'à la mort. La lune est malade, jaune comme une vieille bière. Pendant qu'on marche dans la boue avec les gens de fer, je vois la vapeur qui monte de la grille d'égout, cachant chaque mouvement, chaque coup, chaque dégoût. Ta parole est ton or, ne les laisse jamais te voir glisser dans ce monde de verre où tout finit par se briser. J'ai vu un homme perdre la tête pour un blouson, une paire, laissé dans le silence de cet hiver de misère. Alors je reste dans l'ombre, les mouvements discrets, à l'écoute du rythme du bitume et de ses secrets. C'est l'ombre, les coins sombres, les halls sans fin, à naviguer dans le gris pour un morceau de pain. Kick lourd, caisse claire, coup de l'esprit infâme, loin des faux, loin des crêtes, loin du vacarme. C'est l'ombre, les coins sombres, les halls sans fin, à naviguer dans le gris pour un morceau de pain. Kick lourd, caisse claire, son de l'esprit infâme, loin des faux, loin des traits, loin du vacarme. J'ai vu les billets changer de main quand la chaleur monte. Je vois le désespoir dans leurs yeux quand ils font les comptes. C'est pas un jeu, c'est un mode de vie, une cicatrice. À écrire des textes dans l'ombre, loin de leur maléfice. La caisse claire claque comme un fouet, le kick tape au thorax. À mettre à l'épreuve chaque théorie, chaque gag. Je me rappelle du quartier, les ondes étaient épaisses avant que le territoire ne se brise et nous blesse. Maintenant je suis dans la cypher, le rythme est serré, à capter les vibrations de ce monde enterré. Pas besoin de bijoux pour prouver que je suis là. J'ai juste besoin de l'encre, du carnet et du plat. La basse marche comme pas de néon pour nous, juste le vieux lampadaire noir bien loin du sol. Un de la lutte à travers chaque jet, mouvement très bas, à regarder les variables grandir pas à pas. Je vois les ombres s'étirer sur le mur du bâtiment en attendant que les empires tombent tout simplement. C'est l'ombre, les coins sont kick lourd, caisse claire, son pain, kick froid, du destin mal lavé. À écrire l'histoire sur une page, sur le highway nous gagne. Attends. Même les endroits qu'on évite savent, même les endroits qu'on évite savent raconter le bloc, le bloc, le bloc.
Le local poubelle, l'air porte les semaines. Le jour jeté trop vite, les fatigues pleines. Le quartier a des coins que personne ne change. Caisse claire tranchée, ce qui le raccommode et qu'on ne voit Le pas. local poubelle, l'air porte les semaines. Le jour jeté trop vite, les fatigues pleines. Le quartier a des coins que personne ne chante. Mais moi j'y laisse un peu de vérité vivante. Le local poubelle, l'air porte les semaines. Le jour jeté trop vite, les fatigues pleines. Le quartier a des coins que personne ne chante. Et moi j'y laisse un peu de vérité vivante. Rien sans souci. Jour j'ai bois, jour j'ai bois. Jour j'ai bois, de moi j'ai quoi. Jour j'ai bois. Yeah, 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 yeah. Le rideau de fer descend dans un bruit de chaîne. La rue change de visage quand les vitrines s'éteignent. Un scooter passe au loin, puis plus rien ne répond. La nuit range les preuves dans les angles du béton. Sous le rideau de fer, le quartier parle autrement. Moins fort, plus précis, plus vrai sûrement. Le boulanger compte seul, sous la lumière jaune. Le buraliste balaie des tickets de mort devant l'homme. Une supérette ferme avec l'odeur du fruit mûr. De gars restent dehors à refaire leurs blessures. Le jour vend des façades, la nuit garde le fond. Les dettes, les services, les mots comptés au salon. J'ai appris la rue là, pas au milieu du vacarme. Plutôt dans l'après-clôture quand chacun baisse l'arme. Une femme, le rideau de fer, qu'on reprend un peu de cap. Comme nos corps gardent longtemps, comme nos corps gardent longtemps. Elle compte, elle nettoie, se roule encore. Puis le silence croule. Qui court pour les autres même quand ses jambes brûlent. Qui regarde ailleurs quand le jeu devient trop sérieux. Ces lectures là on les a gardées longtemps après le terrain. On savait déjà qui on serait à 40 ans dans les grandes lignes. J'kirou tirait trop fort et s'excusait jamais. La mine couvrait tout le monde et ne demandait rien en retour. On était 15 à se retrouver le samedi sans se prévenir. Parce que c'était là, parce qu'on savait tous que les autres venaient. Troisième mi-temps sur le bord du terrain. Les bouteilles d'eau tiède, les genoux qui font mal. On parle de rien et de tout en même temps. C'est là qu'on a dit les vraies choses sans en faire un plan. Troisième mi-temps sur le bord du terrain. Les bouteilles d'eau tiède, les genoux qui font mal. On parle de rien et de tout en même temps. C'est là qu'on a dit les vraies choses sans en faire un plan. Avec les années le terrain a été bitumé puis clôturé. Un parking de supermarché, 9 parcs dessus nos places décalées. On s'est perdu de vue progressivement comme ça arrive. Les familles, les boulots, les villes différentes qui dérivent. Mais quand on se retrouve même après 5 ans d'absence, on reprend la conversation là où on l'avait laissé sans distance. C'est la marque des amitiés nées dans la sueur et le concret. Elles n'ont pas besoin d'entretien pour rester exact. Laminé chauffeur, maintenant père de 3 lèvres. Toshkirou a ouvert un atelier toujours trop fort, toujours drôle. Le troisième mi-temps c'est maintenant de café pressé. 1 heure entre deux vies bien remplies, précieuses et abrégées. Ce qu'on se dit dans ce peu de temps pèse plus que des semaines de bavardage dans d'autres configurations. Troisième mi-temps sur le bord du terrain. Les bouteilles d'eau tiède, les genoux qui font mal. On parle de rien et de tout en même temps. C'est là qu'on a dit les vraies choses sans en faire un plan. Troisième mi-temps sur le bord du terrain. Les bouteilles d'eau tiède, les genoux qui font mal. On parle de rien et de tout en même temps. C'est là qu'on a dit les vraies choses sans en faire un plan. Il y a une forme d'amour dans ces amitiés là qu'on ne nomme pas un attachement au concret de ce que l'autre a été. Et reste pas l'amitié des discours ni des grandes déclarations. Celle du coup d'œil suffisant, de la blague de 10 ans. Celle qui sait exactement ce que tu portes sans que tu l'aies dit. Parce qu'elle t'a vu le porter la première fois que ça t'a surpris. Ce morceau tourne sec pour eux, pour le terrain disparu. Pour les troisième mi-temps qu'on n'a pas pris le temps de tenir. Quand le hook revient avec les cuivres dans la chaleur du soir. Il reste quelque chose du samedi qu'on n'aurait pas voulu perdre. Troisième mi-temps sur le bord du terrain, du terrain, du terrain, du terrain, du terrain, du terrain, du terrain.